Satu dua. Horasma dihita saluhutna. Horasma nang tusude amanami inanami suang songoni nang naposo bulung namang huton par minggu tabe melalui live streaming. Selamat hari Minggu. Adorang so tapuka par minggota martang yang nahohom mahita sangobas di inganat tabe. Amin. Mared de mahita. Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Dihorhon haporsuhon nami nasatokin jalana neangido hasangapon nasumurung, nalumobi hamulyaon nasaleleng-leleng na tuhami, hami akan nasotumailihon akan natarida, akan natumailihon akan nasotarida, aina martikiro anggo akan natarida, alai nasaleleng-leleng nado akan nasotarida. Haleluya. Haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan, hodo silehon apul-apul tuaka na marsak roha, hodo silehon gogo tuaka nagale, asima roham,
Tatap ma akana marsak roha, dohot akana hona pangujunan, sai tatap ma hoi-hoi nasida, jala palua nasida sian hagogotani, asa patar di ida nasida, hodo pangurupi, haporusan, dohot pangaramoti di hagogotan, mar hite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maret de mahita. Tatangi homma patik ni debata di parmingguota sadarion sian patik patuluhon dohot lapatanna. Patik patuluhon dan jadi dohonon goar ni debata yang gosoture dalanna. Aihona uhumna dosogot akana marsineang di goarna. Dia do lapatan nii oddo. Ikon dihabiari rohata debata jala ikon holong rohata di ibana, asa unang hita olo mamurai, manang manolon-nolon, manang marujar-rujaran naroa, manang mangasi marhite gowarni debata, ai dinatar sosak dohot tangiang, dohot puji-pujian do sidohonon gowarni debata. Atong rap mangidogogo mahita tuaru pani debata, lau mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata sai pargugoi mahami mangulaon nahobar tu patikmi. Amin. Maret de mahita.
tatopoti madu sata nagudangi tuadupan ni debata. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang, hodo na patupahon hasesaan ni dosa, dihami halak na dangolon, marhite-hite anak haholongan ni roham. Say asi maroham dihami, akka na mangarsakon dosa nami. Say sahapi matubagasan rohanami hasesaan ni dosa nami i, lehon matuhami, todim nabadiai asa unang ganggu rohanami di asini roham, alai asa hot rohanami marhapor seaon, lao manggotapon nasa dosa dohot roha portibion. Asa hupasahat hami diri nami tuho, gabe pelean na mangulu jalan nabadia, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosata, songonodo hatani Tuhan Jahoba, nunga diarsahi ho au marhitesian akka dosam, jalanunga dilojai ho au marhitesian akka hajahatommu, au tutu, au sadiri mana lesei akka pangalausim ala ni hadiri hokku, jaladang be hupaingot-ingot akka dosam. Hasangapon ma di debatana di gijang. Amin. Marede mahita. Tabege mahatani debata turpuk epistel di hari mingguon sian Markusia ayat 38 sahat rodi ayat 50 tajahama margati sorin. Jadi dipakulingi si Johannes ma ibana, guru huidahami do sahala napabalihon akasibolis marhite-hite goarmu dang olo ibana manghuton hita. Jadi hurarang hami do ibana ala sohita di ihuton. Ai padongani do di hita na so mangalo hita.
alai namanggasipi sada sian namet meton akan naporsea di au dengga nama gina tukon losung batu turukungna lau mangalonokon ibana tu laut. Dina soramate gulokna, dina somitop apina. Dina soramate gulokna, dina somitop apina. Dina soramate gulokna, dina somitop apina. Namarguna do sirai, alai molotung habar sirai, aha mabahenon paasi possa, sai marsi ramahamu, huhut mardame sama hamu. Ido sahatna. Martua doakan atumangihon hatani debata, jala nau peopsa. Amin. Maret de mahita. Taha tidakko maha porseao tai songon nahina tidakon ni dongata saha porseaon disadok portibion rap mahita madok au porsea di debata jahuba ido ama pargogo naso hatu dosan na tumo palangit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata jahuba nasa sadai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabean sian tod di parbadia adorang sohabubuhan ido tuhata natu mau nabernit di panguhuman ni silatus nama tetar pajal do ibana di hau pinor silang natua tubanua toru dung ditanom namulak mangulu di ari patoluhon nama naik tu surgo lau hudul tu siamu ni debata jahuba amanai pargogo naso hatu dosani disima ibana pai mamulak sogo tutanoon manguhumi halak na mangulu dohot namate au porsea diton di parbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia dohot dihasesaan ni dosa dohot dihatai namadok mulak mangulu dosogot daging ni halak naung mate dohot dihanguluan nasora suda. Amin.
tabege ma tikting di huriatta. Titing di HGBP Sutoyo, Resort Sutoyo, Minggu tanggal 20 September 2024. Naparjolo, Goar dohot topik Minggu. Goar ni Minggu sadarion, pasapelaluhon dong Trinitatis. Topik Minggu, pangurupion dihita di bagasan Goar ni Jehovah. Napaduahon, ruas nataba. Mulai sadarion Minggu tanggal 20 September 2024 nung ngadijalo gabi ruas ni HGBP Sutoyo, Resort Sutoyo keluarga Saputra Hedion Situmorang, Inangi Katarina Boru Pasaribu, dohot sadadak dana Krosian Pok Agave Riau. Alamat Jalan Usman Harun RT 010 RW 05 Sektor Warung Sawo. Napatuluhon ruas napida mulai sadario Minggu tanggal 20 September 2024 nungapida keluarga Jagar Januar Freddy Opusunggu, Inangi Yuliana Lolita P Boru Siahaan, dot tolu dakdanak pida huria tu HGBP Resort Pondok Gede Distrik Pasapulu Siahon Bekasi. Napaopaton pareheon en HGBP Sutoyo sadarion Minggu tanggal 20 September 2024 hobbar tu parheheon en HGBP Sutoyo disude ibadah dohot do makobasi madok hata song leader persembahan kor slide dohot hari tahun dung sipul ibadah jam 8.30 dohot jam 10 wib markordo nasi en HGBP Sutoyo naing mangido panguripion secara sukarela sian ruas laho biaya pareheon eng HGBP Sutoyo duk sipul tiktingon begi utado madok hata en HGBP Sutoyo. Napalimahon persembahan ke depan altar sadarion Minggu tanggal 20 September 2024 disude ibadah papungun pelian tujolo nilanggata dohita marhite amplop haporluan tu diakonia sosial HGBP Sutoyo las marohata pasahaton. Napaonopon mangebati huria sadarion Minggu tanggal 20 September 2024 borhat do mangebati huria a HGBP Sentol City Resort Cinere Distrik 20 de Boskap paduan suara perempuan HGBP Sutoyo huhut madohoti parmingguan di ibadah jam 10 wib laos patu begehon ede puji-pujian marhite kor torop ni namangibati huriai 30 halak. B. HKBP Cisalak Resort Ciluar Distrik 20 de Boskap paduan suara kasih ko air HKBP Sutoyo uhut madohoti parmingguan di ibadah jam 30 laos patu begeon ede puji-pujian marhite kor torop ni namangibati huriai 35 halak. Napapituhon pelayanan seksi kesehatan HGBP Sutoyo Minggu 10 Oktober 2024 Dewan Diakonia Marhite Seksi Kesehatan NHGBP Sutoyo naik patupahon pemeriksaan gula, kolesterol, asam urat, tekanan darah atau tensi, pembagian vitamin dot obat darah tinggi, gula darah, kolesterol, asam urat khusus tu ruas nao somal manginu umhubati dimulai habis ibadah jam 6 sahatuna sidung ruas nanaing madohoti pemeriksaan asa puasa jam 10 1 12 jam notulen ruas naung adong kartuna marubat asa dibuan. B. Pengecekan dimulai jam 6.30 wib ruas na ibadah jam 8.30 nunga boyro jam 6.30. C. Tisu alkohol atau alkohol swab unang dibolokon sembarangan. Napawaluhon panitia Natal HGBP Sutoyo 2024
Panitia Natal HKBP Sutoyo tahun 2024 paduan suara Grace HKBP Sutoyo. Panitia nunga terbentuk guar-guarnin panitia terlampir. Napasiahon lansia bermasmur. HKBP Distrik Pawalu Walu DKI Jakarta naik patupaon pesta lansia bermasmur. Jadwal dohot kegiatan lansia bermasmur terlampir. Napasapuluhon. Barita Habot Niroha. Nunga Jumolo Marujung Ngolu. A Situa Dr. Komarudin Silitonga Opulestari Doli, Kamis tanggal 26 September 2024, tutup umur 52 tahun. Hinabaluan ni inang taruli boru 5 jutak, maninggal honi anak kondohot pahopu sian sektor Mayasari. 2. Nyonya RE Tambunan Mediana Boru Panjaitan, Opung Joshua Boru, Sabtu tanggal 20 September 2024, tutup umur 75 tahun. Maninggal honi anak kondohot pahopu sian sektor Parserahan. Tuhat tama na mga puli keluarga na ditinggal hon. Na pa 10 sadahon sumbangan. Di jalodo sumbangan sian keluarga S. Hutapea Boru Tambunan, sektor Ciracas Sipayung, bunga altar, Minggu tanggal 20 September 2024, Hamulia Teon di Pasu-Pasu Tuhata, di nama ulang tahun. Lao pasikopot titingon boy mata jaha di titing cetak dohot berbarkot naung disediaun huria. Songonima sahat ni titing di mingguta sadarion. Shalom. Horas majihita salutna. Yang terhormat Pendeta Resort HKBP Sutoyo beserta seluruh pendeta fungsional, dan yang kami hormati Pendeta R. Borusiahaan yang pada saat ini bertugas di ibadah jam 11 WIB. Yang terhormat seluruh parhalado dan sintua yang bertugas di HKBP Sutoyo serta seluruh jemaat yang kami kasihi yang hadir pada ibadah pukul 11 siang ini. Pujian syukur kita haturkan kehadirat Tuhan kita Yesus Kristus, karena hanya belas kasih-Nya lah yang bisa membuat kita berkumpul di tempat ini pada siang hari yang luar biasa ini. Izinkan saya, Sabar Sitio, yang merupakan Ketua Badan Pengurus Harian NHKBP Sutoyo, untuk menyampaikan sedikit kata sambutan bagi kita pada ibadah hari ini. Pada kesempatan ini, NHKBP melakukan pelayanan 1 harian dimulai dari tadi pukul 6 pagi, pukul 8.30, pukul 11, dan juga nanti akan dilaksanakan pada pukul 15 dan pukul 18. Pelayanan 1 harian ini kami jalankan dalam rangka sebagai salah satu kegiatan dari Pareheon NHKBP Sutoyo tahun 2024. Kami juga ingin menyampaikan terima kasih banyak kepada Amang Inang, saudara-saudara semua yang sampai pada saat ini terus mendukung kami NHKBP Sutoyo, sehingga kami bisa berkembang sampai pada saat ini, dan semoga kedepannya Amang Inang saudara-saudara juga terus mendukung kami dalam setiap pelayanan kami, agar kami bisa berikan yang terbaik hanya untuk kemuliaan nama Tuhan kita saja. Lalu pada kesempatan ini kami juga ingin mengajak saudara-saudara, teman-teman, kerabat yang mungkin sudah lepas CD, ya, tapi mungkin belum bisa atau belum melayani di gereja kita. Kami ingin mengundang teman-teman untuk bergabung bersama NHKBP Sutoyo. Kalau teman-teman berminat, teman-teman bisa datang langsung di hari Rabu pada jam 8 malam, dan juga di hari Sabtu jam 19.30. Kenapa kami mengundang saudara-saudara? Seperti yang mungkin kita ketahui bersama, bahwa NHKBP Sutoyo, terlebih teman-teman anggota yang aktif pada saat ini, bisa saya bilang 80% adalah
pendatang atau teman-teman perantau yang mungkin ke sini untuk kegiatan perkuliahan atau mencari pekerjaan. Semoga kita yang jemaat HKBP Setoyo yang lahir, besar, bertumbuh di sini mau tergerak untuk bergabung bersama memuji memuliakan nama Tuhan kita dalam organisasi NHKBP Setoyo. Kemudian kami juga ingin mengajak seluruh pemuda, terkhusus juga kepada orang tua kami, untuk datang pada tanggal 5 Oktober hari Sabtu nanti di jam 18.00 kami akan melaksanakan acara puncak Parheheon. Kita akan beribadah bersama, memuji memuliakan nama Tuhan, serta disuguhkan penampilan dari teman-teman paduan suara NHKBP Setoyo. Semoga teman-teman Amang Inang bisa menyempatkan waktunya untuk hadir. Siapapun bisa untuk datang tanpa terkecuali. Dan yang terakhir, kami ingin meminta bantuan dari Amang Inang, jemaat HKBP Setoyo, kalau memang ada yang tergerak untuk membantu memenuhi biaya atau kebutuhan dalam Parheheon HKBP Setoyo, silakan bisa menghubungi kami sehabis dari ibadah ini selesai. Demikian kata sambutan yang bisa saya sampaikan. Kurang lebihnya kami mohon maaf. Terima kasih. Shalom. Horas. Horas.
Marede mahita huhut papungu pilihan parjolo lasma rohata pasahaton. Jehovah Pangurus
Dame ni debatana sumurung sian saluhut naroha, ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriani Tuhata turpuk jamita di mingguta sadarion, ima natar surat di Pesalmen 124, mamuka sian ayat sada sahat ro di ayat walu, hujahama tuhita laus tapai hutiut ma di bagasan rohat tabing. Hamuliateon marningot haluaon binahen ni debata. Ede hananakok sian si David. Aut unang Jehoba madongani hita, say ima didok Israel. Aut unang Jehoba madongani hita, uju hehe jolma mangalohita. Say ngulu-ngulu hita bodutonna ujui, di panoboni rimas nasida dopak hita. Say na aupon ni aka aek dohita ujui, say na boluson ni batangai kido todita. Say na boluson ni aka aek namar hasakido tongon todita ujui. Pinuji ma Jehoba, naso mangalehon hita siroroon ni aka nginginasida. Nunga malua tonditai songon pidong na malua sian sabil ni parsabil, nunga matos sabili jadi malua hita. Yanggo pangurupion di hita di bagasan goar ni Jehoba, sitopa langit dohot tano odo. Ima sahatna. Huriani Tuhan, adong do sada kisah manang cerita kuno dari orang Hindu, sian halak Hindu taringot tu sada gajah. Ujui di halak Hindu gajah ima lambang kekuatan, lambang hagogoon dohot huaso kekuasaan. Alani gogona boy do di topaco sudi akan adong di harangani asa boy mana merdalan di harangan. Alai di sada tiki di topi ni sungai neng minum ibana Roma sada buaya dililik mapat ni gajai. Jala neng itarik magajai tu bagasan sungai. Saya berusaha magajai laho paluaho dirina. Alai lam diusahaon ibana, sudah gogona, tidak ada lagi kekuatannya, dia semakin lemah. Jalai botoi mana, neng mate namai mana, neng mauk namai mana tu sungai. Bisi botoi mana mate namau narohana, pitor martangiang mai mana di dokma. Ale Tuhan urupi maau. Dang adong begogokku mangalo buayaon, laho paluaho diriku nina. Pitor Roma sada pidong Raja Wali di parguk masih malolong ni buayai, laos di palua mapak ni gajai jala malua ma ibana. Hamo kadongan sahapor siaon, nanaing dohonokku sian caritai, ia pangurupion ni debata boy do jaloon ni jolmai molo diokui hagaleonna manang keterbatasanna. Kita akan mengalami pertolongan dari Tuhan ketika kita mengakui kelemahan kita dan kekurangan kita di hadapan Allah. Suang-songonido na di hati dakon si David di turpukta sadarion nang pesahala raja mana dia punya kekuatan dalam setiap peperangan, dia memenangkan peperangan di medan perang. Dia punya kuasa sebagai raja.
Alai tung di hati dakoni mana dong? Talu peka musuh di parporangani. Holan ala hagogoon ni debatadoi. Holan ala pangurupion ni debatadoi. Uban na boy pe di bolusi mana sudah kahamaolon na adong di pardalanan di ngoluna. Di hati dakoni mana ala pangurupion ni debatadoi. Ido bahen di ujung nitur pukon di dokibana. Ianggo pangurupion di hita di bagasan gowarni Jahoba sito palangit dohot tano odo. Nang peadong gogo dohot huaso di ibana alai say di hati dakoni mana do huaso dohot gogo ni debata mengatasi sude na adong di Portibion. Dan dia mengakui kekurangannya sebagai manusia. Dia mengakui kelemahannya sebagai manusia. Walaupun dia punya kuasa sebagai raja di tengah-tengah bangsa Israel waktu itu. Ido baheni dok konibana gabe sai didok hala Israel ma di ngoluna aut unang Jahoba madongani hita. Jauh-jauh ni sidapi mon tu sude bangso Israel. Ikon sude do bangsoi maka tidakon aut unang Jahoba madongani hita. Seandainya bukan Tuhan yang menolong kita, maka kita tidak bisa selamat. Kita tidak bisa ada sampai saat ini. Kita tidak bisa ada sampai di titik ini. Ido gimana? Aut unang Jahoba madongani hita, uju hehe jolma mangalo hita. Say ngulu-ngulu hita bodutonna ujui. Seandainya bukan Tuhan yang menolong kita, kita akan ditelan hidup-hidup oleh musuh kita. Daido adong padohan 1000 teman terlalu sedikit. Tapi 1 orang musuh terlalu banyak. Tidak ada orang yang mengharapkan bermusuhan di ngoluon. Tetapi sebaik apapun yang sudah kita lakukan dalam hidup kita, saya dong domar suguni roha tu hita, tohodoi. Sekuat apapun tenaga kita untuk berbuat yang baik, sotung say pitor tahiri maka dading gani tajalo balikna. Sebaik apapun kita menjalani kehidupan kita ini, pasti selalu ada orang yang tidak senang dengan kita. Selalu ada orang yang tidak suka dengan kita. Tetapi kita diarahon mahita sadarion. Molope godang akan namar sogoni roha di hita, godang halak na dang lomorohana tu hita. Nang pedenggan na tabayani. Kalau namanya sudah musuh, jangankan melihat ya. Lewat saja di beranda Facebook atau misalnya Instagramnya atau misalnya TikToknya, terherana neng di lewat ton songoni. Gak sudi begitu ya. Benar saya dong muse padohan ni halak bata alani namar bada berapa keturunannya selalu diturunkan sotung jadi hita mardomu do peparan ni siadonang mardomu di tanorara pedang uluau minna aborak beon. Jadi kalau musuh seperti itu hidup-hidup pun kalau dilihat bereng josi malong nih sehira nengi bodoh tiba gitu kan. Hera sebi-sebi pamereng na tuiba. Kalau udah orang ndak suka, ido di hati dakon si David. Musuhnya begitu besar, begitu kuat,
seolah-olah mereka mau ditelan hidup-hidup. Alai di palua debatado nasida, di palua debatado bangsoi sianaka tangan ni musuh nasida. Dia to patimu se didok. Aut unang Jahoba madongani hita sai na aupon niaka aek do hita ujui. Jadi on marningot don tu perjalanan di bangsa Israel huju haruar sia tano Mesir. Di dua Musa 14 boita jahan noni jabu. Tiki mamolus sian laut rara nasida diurupi Jahoba do nasida. Nani uluhon ni si Musa hujui. At so unang Jahoba madongani nasida mengurupi nasida. Pasti mereka sudah ditangkap pasukan orang-orang Mesir, pasukan Fir'aun saat itu. Dan mereka bisa saja ditelan oleh air. Alai di hati dakon nasida, ala pangurupion ni debata Jahoba doi, nama dongani hita ujui. Jala di ayat onomi di dok, aut unang Jahoba madongani hita, dang gabe si soroon ngingini akka musuni bangso Israel nasida. Ima di hati dakon Raja David ditikii di tonga-tonga ni bangso Israel. Asa takasma di hati dakon nasida di perdalanan di ngolu nasida. Jahoba do pangurupi di nasida. Aka edetai penaking takas dote, kita dihantarkan dengan lagu pujian. Jahoba pangurupi di nasa ulaonmi. Dilehon lasni roha, dilehon udan ditikina, dilehon lasniari ditikina. Ragu danggo iso naka pangarato ate, na tua-tua niba pe di son na jolo radi di alami do molo naing marsame mandabur hobi bit. Parjolo do itangyakon i gereja, rak martangiang i gereja. Ale molo di hutanami di dolok masihul, heama masa tiki kemarau panjang. Sampai tanah itu retak-retak begitu ya, sawah itu retak-retak. Jadi hau manami tiki jono hiat tu sungai. Ale tu sungai ope ikut turu jo tu toro. Neng mambai pabibitam mahami ikon ni tahuam maai sia sungai do eber na tuani do dang pala met dagiku alani na makuti ae makuti eme makuti pupuk musesian huta saha tu balian adang binoto be ni huti meaki ibahe muse tu pabibitan ni. Kita bisa bayangkan menyiram tanah, bukan menyiram bunga ya seperti di rumah. Kita bawa air seember dari sungai, itu ndak terasa, nggak kelihatan. Epitor habis do tutoro. Alisa ni tahuam mai mardongan nilu. Moliba na julut dopekan. Kalau waktu kecil kalau udah disuruh ke sawah katanya saya marungu tunggu mai saya marungu ungut. Teroma hudan ay molodung roudat dang tu baliebe. Manang molo tu pesta o mana na ujui saya roma saya dong ma udangan pesta molorong tu pesta o ma ulo ma liling-liling iba tu borhat tu balian. Ali molo tap maingo-tingo sude aka perdalanan di nguluta hamolo ni atu ni ba di sonra molo saya dingo-tingo tiki parjolo mangarato tu Jakartaon. Ulo si pata sali 2 hari sali 3 hari mangan mode pedang sinok. Banyak pergumulan, banyak cobaan, banyak tantangan. Alai ditikyon, boy dope hita, marminggu di HKBP Sutoyo on. Alania hadui, outso debatana madongani hita, mangurupi hita, dang boy bulu cotai saluhna. Dang boy tadupiak kahamaoloni sudena. Lausido na di suarahon topi mingguta sadarion di hita. Pangurupion dihita di bagasan gowarni Jahoba. Asa ganup parngoluota toktong hita marsigatung holan tu debata.
Kalaupun kita masih muda, tenaga kita masih full power, sotung taripu ala ni guguta sabing hita boy madalani nguluta. Walaupun kita pintar, sotung taripu ala ni hamalo otei boy hita mangolu. Ala ni i marhite minggut ta sadarion di suarahom mahita naing borhat tua kaulaut taganup. Asa say marsigatung mahita tu debata. Ibana do na mangurupi hita di sude akka parngoluota. Ima ipola ni jamita di bagasan sadarion na parjolo tu hita. Jahobado mangurupi hita. Tuhanlah yang menjadi penolong kita. Molo husukut dison adong do nasorikot diurupi Tuhani di ngoluna. Adakah di antara kita yang tidak butuh pertolongan dari Tuhan? Jadi suami saya itu pendeta Mangarapak Pahan, sepertinya sudah pernah juga melayani di sini. Sekarang sedang studi di STFT Proklamasi. Jadi bidang yang sedang digeluti pada saat ini adalah trauma dan pastoral. Lalu trauma itu menyinggung soal disabilitas, teologi disabilitas. Saya sedikit-sedikit kalau diskusi dengan suami saya, dia katakan dari seorang tokoh disabilitas pertama yaitu Deborah Kramer, kalau tidak salah saya, kalau salah, dia katakan bahwa semua orang adalah orang yang memiliki disabilitas, punya keterbatasan. Contohnya saya pakai kacamata, molodang mar kacamata rata dohu bereng sudi di gereja. Lantas yang tidak pakai kacamata ndak ada disabilitasnya dong begitu. Ibu idu hita mangulu saala tadi portibion, molohola saala tadi portibion, alangon nirongi tipe ngahurang hita. Jadi kita nggak bisa hidup sendiri di dunia ini. Kita membutuhkan orang tua, membutuhkan saudara-saudari di rumah, membutuhkan teman di sekolah, di gereja, persauran, persekutuan. Kita tidak bisa hidup sendiri. Kita membutuhkan orang lain. Kalau ada di sini punya besti yang punya merasakan sahabatan yang begitu luar biasa, imatabonina mar sosialisasi mardongan. Karena kita tidak bisa. Kalau kita punya pergumulan di rumah, tidak bisa cerita sama mama, sama bapak, lalu dia punya sahabat, punya besti, curhat sama teman, gitu. Kita tidak bisa hidup sendiri, tidak bisa mengatasi persoalan kita sendiri. Harus ada orang lain yang menopang, menolong. Kalau ada orang yang merasa dirinya tidak punya persoalan, hati-hati. Kita menganggap diri kita survive karena kita malu orang lain tahu kita punya masalah, kita punya pergumulan. Ini yang sering banyak menimbulkan mental health ya. Yang sekarang semakin marak sepertinya. Persoalan kesehatan jiwa. Berita-berita sekarang mengerikan karena dampak dari kesehatan jiwa ini luar biasa, banyak orang yang tidak berpikir panjang lagi mengakhiri hidupnya. Banyak orang yang tidak berpikir panjang lagi memukuli anaknya, karena mungkin dia mendapat kekerasan dari orang lain, dari suaminya, dari mertuanya, dari pekerjaannya, sampai di rumah anaknya merengek-rengek, dipal-pali. Karena apa? Tidak bisa menjaga kestabilan emosi, mentalnya tidak bisa dijaga dengan baik. Karena itu kita membutuhkan orang lain,
membutuhkan teman. Alai narumikot tahaporluhon dinguluta ima debata gabe pangurupi di hita. Ada mungkin orang yang tidak bisa terbuka sama orang lain ya. Jadi ketika kita punya introvert ya, karakter yang introvert, tidak suka cerita sama orang lain, katakanlah itu kepada Tuhan. Keluarkan semua apa yang ada di dalam hatimu kepada Tuhan di dalam doa. Jadi moladong madokon moluhubegi jamitani inangi doa mangi dame hurasa hirana jono tu surgo. Ya sah-sah saja. Tapi yang paling mendekatkan kita dengan Tuhan adalah ketika kita berdoa dengan Dia secara pribadi, secara intim. Sebab di sini kita kan persekutuannya komunal, kolektif begitu. Alai molo dijabut tasa diri hitam martangi yang secara pribadi do Tuhani, disitulah kita merasakan kedekatan kita, kelekatan kita dengan Tuhan, sehingga kita merasa sangat tergantung kepada Tuhan. Manangaha taula dinguluta, dang bui taula so jolo martangiang pajupang do Tuhani. Itulah orang yang tergantung hidupnya kepada Tuhan. Dia tidak akan berpikir, bertindak, tidak akan melakukan apapun kalau dia belum berdiskusi dengan Tuhan. Kalau dia belum mendengarkan apa yang diharapkan Tuhan dari hidupnya. Alasai dirajumi mana, moloneng mangulau, jahobado mangurupiau. Kalau ada teman-temanku yang lain menolong aku, puji Tuhan. Alai molo petung dang adong, dang gabe muru kau tu Tuhani. Karena aku punya kekuatan dari Tuhan. Idu bahen say di suarahon Yesus tuhita, say Roma hamu tuau hamu akan naloja jala nasorat. Asa hupasona kamu. Mari datanglah kepadaku semua yang letih lesu dan berbeban berat. Aku akan memberi kelegaan kepadamu. Alani molo adong naking narotu garejaon muruhing bohina. Ale molo didok, bawa menang bayanon ngasiani na jolo. Udah bawaan lahir, mukanya marsuhi-suhi begitu ya. Anang hudok moloro naking hita siap bagas tabe godang aka si pikirota godang aka pergumulotna mempengaruhi kita untuk menyapa sesama, mempengaruhi kita untuk melihat sesama kita tidak memberikan senyum begitu ya. Anggo mula siang permingguanon marsi jalan ada non ijo lamang situ sidung marminggu. Enggak ya? Oh ya, ya kita salaman masing-masing. Molo majalang dongat tahita ikon minar mabuhita. Ate. Ala nunga didok Yesus manangise narotu ibana di bagasan hagaleon. Ipasonang ma ibana. Barang siapa yang datang tadi letih, lesu, berbeban berat. Ketika Tuhan mengundang kita datang pada minggu ini, Dia memberi kelegaan. Maka nanti kita pulanglah dalam damai sejahtera dengan sukacita, dengan pengharapan yang baru. Besok ada pergumulan, kita katakan Tuhan yang menolong aku. Besok ada kegagalan, pasti mungkin akan kita hadapi warna-warni kehidupan kita. Sekarang sehat, besok bisa sakit, bisa saja kita alami. Tapi kita tidak boleh lupa, kalau kita sakit lantas jangan kita katakan, Tuhan di mana? Tuhan tidak adil. Ketika kita gagal, Tuhan di mana? Tuhan itu tidak adil samaku. Dinggat doa dongaka capaian-capaian di nguluton. Sah-sah saja kita punya capaian. Songon napinarsita di halak Batak, marhaga beon, marhamoraon, marhasangapon, dinggamay. Alay ko na dong gusa danay,
ikon marha porseaoma. Jadi molo sukses doakan aposo bulungonan non gabe pejabat, gabe aka perpangkat karena sukses ikon di bagasan hapor siaoma. Jangan sukses karena melakukan ketidakadilan. Jadi sotung tauloi naik pangkat alisia dalan naso nani lomoni rohani Tuhani. Sotung tauloi dalan ngolu-ngolu dapat akana sinariatain ya mungkin bisa dapat untung yang gede tapi menipu orang. Aka pertiga-tiga sotung kita baik tibangani ilewati asa gudang pangomuan nasiani mamora pehita dang sian nama kaporsia di bata behita molosongoni marhasang apa pehita molo sosia dalan na denggan sosia dalan nature tidak ada gunanya, tidak menjadi berkat, tidak memberkati orang lain. Karena itu didok muse jakon hamuma augaku didok Yesus. Ya setiap orang diberikan beban dengan porsinya masing-masing. Tetapi yang paling penting kita harus didok naking disi marguru mahamu tuau aina labok doau jalan naserep marroha asa dapot hasonangan todimuna. Jadi kita tidak bisa memilih kenapa aku tidak punya beban yang kecil saja. Kenapa aku tidak dilahirkan di keluarga yang kaya raya? Kenapa aku tidak dilahirkan di Eropa saja? Kayaknya hidup di Eropa itu lebih enak daripada di Indonesia begitu. Kenapa aku tidak dilahirkan dari ibu yang wanita karir? Karena dia punya teman ibunya wanita karir, kelihatan keren, hebat begitu. Kita tidak bisa memilih ibu yang melahirkan kita, keluarga yang menjadi tempat tinggal kita, negara yang menjadi tempat tinggal kita, kampung yang menjadi kampung halaman kita. Nggak bisa kita memilih. Beban yang akan kita pikul pun kita tidak bisa memilih. Walaupun kita punya porsi masing-masing, ngadiatan Tuhani tuhita saluhuna. Sada ikon si ingotota, manang songo dia peta dopi, aka perdalanan di ngolu tahun, jauh bado mangurupiau. Tuhan yang menolong aku. Sebab hanya di dalam nama Tuhan sajalah ada kuasa yang menyembuhkan, ada kuasa yang menopang, ada kuasa yang memulihkan, ada kuasa yang menyelamatkan kita. Mulota jahanat king diturpuk epistel tayate. Bagaimana percakapan Yohanes dengan Yesus? Didok si Yohanes, guru, huidahami dosa halak na pabaliho nak kasibolis nena. Marhite guarmo, alai ibana dang mangihutok kita. Jadi hurara kami donak kingi mana? Yohanes dengan begitu sombongnya dia berkata, karena dia tidak mengikuti kita guru, kami larang dia mengusir iblis dari orang. Tadi kami lihat alayaha malus ni Yesus. Dang oramu na ini nak. Jangan kamu larang. Molo diulahon hagugoon marhite guarhu dang tagamo nisahan ni halakau ima kuaso ni guar ni Yesus Kristus. Itulah kuasa dari nama Tuhan Yesus. Orang yang tidak mengikut Yesus bisa melakukan mujizat, mengusir setan. Alani diuduti Yesus musena king. Atong molo digasipi tanganmu ho tumagodo tipul honomu tanganmu.
daripada tunarokwan no dohot ho tipul hom matangami, daripada digasipi Pak Miho ala mangulahon nasodenggan Pak Mi tumago maponggol, tumago matelpak ko sahat tu surgo dang pola dong Pak Monina mono digasipi matamho tumagong ma lebih bagus cungkil matamu. Kalau matamu itu menyesatkan orang lain, kalau kakimu itu menyesatkan orang lain, kalau tanganmu itu menyesatkan orang lain, potonglah itu, buanglah itu, kata Yesus. Karena itu kamu jangan menyesatkan. Allah Yahadona dipanggil Yesus di ujung ni turpuki di dok. Di ayat 50 namarguna do sirai alai molotung hambar sirai ama baenon paaciposa sai marsira mahamu huhut mardame samahamu. Kita diminta untuk menjadi garam bagi sesama, memberi rasa yang menyejukkan bagi sesama, memberkati bagi sesama. Naking molongata bege pujian sian naposo bulung datung dang tabaha porsiaut tadangi molodung tabege naking vokal grup nama rede naking dohok sarunei apalagi ngeliling dang mabege suara sarune datung dang tabba semangat ta datung dang tabaha porsiaut tamula sian marmingguan. Alay molo jeri-jeri tay se tagasi pidongat tamarhite aka media sosial. Kita memfitnah orang lewat media sosial, kita menghina orang, kita melakukan ketidakadilan kepada orang lain. Yesus katakan, penggol honi, tipul honi ninna. Jadi kalau dipikir-pikir ngeri juga ya begitu. Untuk apa itu dikatakan Yesus? Supaya kita takut melakukan yang tidak benar. Asar rumiko dihita marhapor siaon di Yesus sian sude akan napinarsita di ngoluon. Jadi anak-anak muda so tunggabe rumikot calon istri yang tidak seagama daripada hapor siamu amang hate. Benolu saya songgok-songgok roha di huria si patah. Ay na jolo aktif doi di naposo. Ay puasa gabi tusanan. So tunggabi rumikoti. So tunggabi rumikot si humisi tai. Taulaon sian nasodalan na. Sian hapor siaw tai tu Yesus. Tadi sudah dikatakan Yesus, marguru mahamu tuau nina. Kita meneladani Yesus yang hidupnya bermakna bagi orang lain, bagi semua orang. Nagabi suku-sukun, ngamar lapatan ngulut taho namanginang. Di usia segini kita sekarang, sudah sejauh mana hidup kita bermakna bagi orang lain? Apakah kita masih tidak takut untuk melakukan yang salah? Jadi moloadong halak na margabus dang tarotokan, berarti ngasomal margabus. Lagi di mana, Dek? Lagi di gereja. Sama siapa, Dek? Sendiri. HP ngadong-dongan na di si. HP kaulah bulanku, kaulah bintanku nina. Sonari imana marminggu di Sutoyo anno botari nga di Rawamango do nasing dang tarato kabe ala nga somal olo do songoni inata tua matay di jabu tahe idia hopa mangan do dongan unang bialangi jagali dang mangalang jagalau apa nga jabi apa natay pe ala majaga do kolesterol akasamura do lan nasing.
Muludang taroto kabe. Ngasomal be. Ale mulo taroto kaddohita mangulahon akka ulaw na sodenggan, itu sinyal. Maka kita harus peka. Itu sinyal dari suara ni todi. Suara Allah. Paingotok kita, unang ulahon ni amangda, unang ulahon ni inangda. Jadi moladong pek na poso bulong na putus cinta, unang gabi somako sa minggu, rugi, imana nga, tabu-tabuan, ho, marsikor-sikor. Hilang satu tumbuh, unang mas 1,000 niyan. Sedenai peate, siag gerejaon. Kalau kita gagal dalam capaian kita, sotung gabe manikot hita akan aposo. Dan gabe rumikot isian hapor siota itu, Tuhani. Tidak jauh lebih penting capaian-capaian kita di dunia ini. Ikan nasi pe di jabu, ale molo sonang doroha, ate, do ikau rata di pangan, dan adong mengalahkan nih sian si panganon na tabo di restoranan. Daripada makan di restoran, ale dang masih pakulingan amat taido inataido ianakonai. Semua asik masing-masing dengan kesibukannya. Dia do tabo. Nah julu iba molo mangan, do omak niba do bapak niba, saya membuat si panganon, membuat cuci tangan, mangam madi di lantai, ya. Sangat sederhana, tapi itu melekat kebersamaan dengan keluarga. Buana king si kolam anaha. Moladong doa ma moloi sukun, leh akalas piga tahe siap pudat teh, akalas piga do tahe. Geleng apa dang ipo to kalas piga. Karena yang penting dikasih duit, kasih duit. HP kaya anak kondang holan HP ina record. Itu sebabnya banyak anak-anak muda mencari kesenangan di luar. Dia cari geng motor, dia nongki-nongki tidak berguna dengan orang lain. Ngumpul-ngumpul awalnya malu-malu mau ikut merokok. Saya bukan fokus sama yang merokok. Lalu dari situ main game online. Ada teman yang ngajari main judi online. Ini sekarang yang lagi marak-maraknya. Tonton video porno. Jadi ini hati-hati anak-anak ini orang muda, ini pasti saya udah bisa jamin. Dia sudah bisa bedakan mana yang baik dan tidak baik. Bagi anak-anak, narkoba itu memang merusak mental, tapi video porno itu tidak kalah merusak mental, merusak otak kita. Jadi sodong tamulai, kadang-kadang. Mungkin orang tua bisa memperhatikan anak-anak. Kelihatannya dia belajar memang, tapi di sininya udah ada HP, nonton video porno. Ini realita yang kita alami. Sehingga anak-anak sekarang banyak sekali yang bermasalah. Molo debatado mangurupi hita. Hita pe ikon boido mangurupi akadongata. Menjadi garam bagi sesama, bermakna bagi orang lain. Imai pola ni jamitata sadario napaduahon. Naparjolo naking Jehovah do mangurupi hita, di bagasan goar ni Yesus do adong hamonangan. Napaduahon dung Jehovah mangurupi hita, tarjou mahita mangurupi aka dongata. Menjadi garam bagi sesama, bermakna bagi sesama. Jangan kita lewatkan satu hari kita ke depan kalau kita belum memberikan makna bagi orang lain. Sotung tabolu sari-hari tei holan manabai arsa ni na tua-tua. Sotung tadalani hari-hari tei molo holan na mangarsaki dongatta dohita. Karena Tuhan sudah menolong kita, maka kita terpanggil untuk menolong orang lain, menolong sesama. Ini Naposo Bulung akan mengadakan parheheon. Dari parheheon ini kita berharap Naposo Bulung semakin bersemangat
untuk menjadi orang yang semakin bermakna di keluarga. Sotung do sadari olo 10 hari tasukun. De udah makan alay omak tasahya tasukun. Ihuta radong ison pangarato kan. Molo halek na 10 hari sukun. Apa 10 hari itu sadari mangan. Inong na di huta marhoy-hoy ihauma. Sohya sukun. Ama koma mangay kirip ho bala jokku holanido martelepot tu huta. Mari kita berikan hidup kita bermakna bagi orang-orang di sekeliling kita, di rumah kita, dimanapun kita berada, sebagai tanda bahwa kita sudah mengalami pertolongan yang dari Tuhan. Amin. Martang yang maita. Mau lihat tema rohanami di ho Tuhan. Dipaingot hatam dohami. Asa songon Raja David hami bui toktong maka tidak kon ngolunamion. Holan ala ni pangurupyo mudo ali Tuhan. Molo pe tunggodang akana maul hubulu si hami. Molo pe sipata suhar huida hami sakapmu di tonga-tonga ni ngulunami. Ala ni hamaolon, ala ni parsahiton, ala ni kegagalan. Dok sude akahamaolon na hodopi hami ali Tuhan. Alai takas mamarhite hatam sadarion. Adong dohona toktong mangurupi hami ali Tuhan. Na mangalehon gogo di hami, mangalehon bisuk tu hami, asa toktong hami marbisuk mangadopi ngulunamion, molo petung adong kegagalan, alai toktong do huhapor syai ho hami ho Tuhan, na mangalehon lasni roha toktong di hami, na paingotok kami asa unang talu hami alani hamaolon, alani ela-ela ni sibolis di portibion, alai toktong hami marpos ni roha di hoale Tuhan, jala umarga maha porsion nami hiduho, sian sude akan apinarsita ni ngolu nami di tongan ni portibion ale Tuhan, molo dung ho di hami ale Tuhan, sude na adong di portibion, huhamuleto ko kami namay, manang songod dia pe pangaleam mutu hami ale Tuhan, huhamuleto kami may di bagasan, haporsion nami tuho jala di sude akka ulaw nami peli Tuhan saya tabai akka rejeki do akka pasu-pasu nasiako jala marhiti akka ulaw nami i lam tar pasu-pasu sude akka dongan humaliang nami nang di sude akka ruas ni huriam kana poso dana kali Tuhan na di par sikolaan saya pasu-pasu manasida tabai akka bisuk jala say jamoton nasida le Tuhan manang tu dia pe mangalaka asa padao nasida sianaka parmaraan dot aka ulaw na sodenggan say homa na madongani nasida laho marsikola laho paihut aka parsikolan nasida asa gabi aka jol manasea aka na sukses nasida tujulan niarion nang disudia karuas ni huriam akan tua-tua nami piali Tuhan saya homana mengaramoti nasida homana toktong mengurupi nasida nang di masa hatutua nasida le Tuhan saya lehono mugogo do tiur ni roha asal toktong tiur roha nasida maka porsyai ho di tonga-tonga ni ngulu nasida nang disude aka pakobasion di tonga-tonga ni huriamon piali Tuhan saya pasu-pasu mai saluhutna tarlumobi direncana parheheon na poso bulung di hari Sabtu naroon ale Tuhan say homa na mamasu-masu sude akka ulaon di parheheoni ale Tuhan asa marhitei lam hehe masude akka haporsyaon ni na poso bulung di huriamon jala boy nasida lam mamake ngulu nasida gabe habauran ni pasu-pasum di tonga-tonga ni paradeon di huriamon di akka parngulon nasida siganu pari do di sude ragam ni akan apinarsita nasida pele Tuhan say homa na mangalehoni di tikina atau ngale Tuhan di sude nang ruas ni huriam na makamuliatehon di gajang ni umur di bagasan sadario samingguan ale Tuhan say homa na toktong mangaramoti nasida manabay silas ni roha do umur na gajang tu nasida ale Tuhan asa say dibilang-bilangin nasida maasi do olong ni roham jala tabaamu akka bisuk nasiako nang disude akka ruas ni huriam na madohoti
kebaktian non sian bagas nasida be secara live streaming, saya homa nama masu nasida na toktong mangaramo ti daging do to di nasida molo petung ikon di jabu dope madoho ti parmingguan ale Tuhan asa say toktong tabaamu silas ni rohani nasida unang gabi makpakurangi hapor siyaw nasida diho nang disude akaruas ni huriam na dibagasan parsahiton say homa na madaw ni sahit nasida pamalum nasida le Tuhan marhite ka ubat doho perawatan tu nasida say gabi dalan hamamalum nasiak koma sa diho madaging doto dinami Tuhan marhite Yesus Kristus Tuhan nami amen. Marede kita laos tapapungo piliat tanah paduahon. Di
peliata martang yang mahita. Ale di bata amanami na di banua gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan, dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasatami masian na nilehon mi tuhami pelian nami tuho. Say jalo may gabe uap na husus di jelom. Pasu-pasung may jala ramoti, asa huparhasya kami pelianon. Pati bulhon harajaon mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Amanami na di banua gijang say pinarbadia magwarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomo ni roham di banua tongon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Disodakon Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debatama bohina tuho jala di pasaorhon madamena tutodim. Kami sudah parhobas di kebaktian tasadarion pasahaton. Selamat hari Minggu ma tuhita saluutna Tuhan mama masuk-masuk. Ora semadita.